Apa kami jadi polsek Limo Koto, tak apa. Inyo galak tu, mah. Banyak lo, sir, sir. Indak. Inyo mah ka manangkuik tu, inyo galak, manang galak tu. Abang, wah, ini info tu. Tentang menjadi caleg. Oh. Jadi, bisa kenal masyarakat, jadi. Apa kami jadi polsek Limo Koto, tak apa. Limo Koto ko dua ko? Itu, Mas. Wali di siko, Wak, di doanya. Oh, dalam? Iya. Oh, iya, amin. Tapi ndak ada Satlantas. Hah? Satlantas. Tapi pindah di polsek sudah itu. Apa dah? Tiga rumah ni dah. Boleh. Ya, ayo tu. Pak. Iya. Tunggu, Tami. Ko ado bantuan ah dari WCW 47 ah. Polda Sumbar ado sembako, ado bareh. Itu warta juga. Tu anu lah, satu goreng-goreng. Pak. Kurang itu adalah Cucu katigo. Anak surang, anak duo. Oh, anak yang langkah dah tingga. Oh, siko tingga. Iya. Halo, Bang. Oke. Lah. Halo. Cari, cari, cari. Cari, cari. Cari, cari. Hah? Alhamdulillah.